Azul fell-awen, azul fell-akent, kunwi, kunemti, ara d-iwalin akka la vidéo-agi-nni. La vidéo-agi ad tili d tawezlant. Bien, on demande à se partager au maximum, s'il vous plaît. Ad tili en différé aussi. Ima ilaq ad nuɣal ass nniḍen avec une autre vidéo, neɣ srid, y a pas de souci. La vidéo-agi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ad tili i ulmendad terbaɛt la JSK. La JSK, i nettwali d tin yettidiren uguren n tedrimt am nettat am akk tikebbaniyin neɣ les équipes, tirebbuɛa n waddal i yellan di le monde entier. Nwala des grands clubs i yesɛan des grands stades, i yesɛan des grands groupes, les télévisions, les journaux, de tout, ahnad sɛan uguren. Alors, mačči ḥaca tarbaɛt-agi la JSK. Alors, d acu ara d-nini, acu ara d-nini nekkni? Alors, ffɣent-d les initiatives, ama d tid i d-yeffɣen ɣur-neɣ, nekkni ad nehder fell-as après. Neɣ d tin i d-yeffɣen, yeṭṭfen irgazen, d tlawin, wid i d-ixedmen l'amicale des supporters de la JSK. Alors, ahnad beddun ara d-jemɛen idrimen. Twalam, depuis une semaine, jemɛen-d 22 000 et quelques. Alors, c'est une bonne initiative, nekkni, nebɣa ad d-nini i watmaten-nneɣ, 23 000 euros-agi, acḥal d-jemɛen akkagi? 450 medden i tent-id-yefkan. Nekkni, Leqbayel, llan qrib 2 imelyan ahat, partout deg umaḍal, neɣ di le monde, partout yellan berra tmurt n Leqbayel, quoi. Alors, yerna llan lɛibad yeɣran, llan lɛibad yesɛan tadrimt, yerna mačči zeɛma ilaq ad d-yefk yiwen tant, tant. Nexdem leḥsab, ma yettak-d yiwen 1 euro pendant un an, nezmer ad d-nejmeɛ armi d 4 millions euros la JSK. Pas grave. Alors, nenna-d ad ndemandi i watmaten-nneɣ ad alimentin le compte-agi-nni i d-xedmen watmaten-agi-nneɣ, l'amicale des supporters de la JSK, ad sen-nini afud igerrzen, d taqbaylit i txedmem. Mi akken ara iɛawen tayemmat-ines, i t-ibubben acḥal, i t-isuṭḍen, i t-id-yesɛan, i t-izzuɣren deg ufus, i s-yemlan amek ara yessired, amek ara yess, amek ara yečč. Ass-agi, ḥwaǧeɣ yemma-tneɣ-agi, ḥwaǧeɣ tarbaɛt-agi-nneɣ, la JSK. Yis i nzux acḥal ara nettzuxxu ar ass-agi. JSK d iḍelli, d ass-a, ass-agi d nekkni. Ilaq ad tt-nɛawen, ad s-nefk afud, i wakken ad tt-id-afen wiyaḍ diɣen ad zuxxun am wakken i nzux nekkni s imezwura-nneɣ. Teffeɣ-d initiative nniḍen, une autre initiative, i neṭṭef tagi d nekkni, mais toujours bac ad nɛiwen, ad nefk afud i terbaɛt-agi la JSK. D acu-tt, ad d-hedreɣ fell-as, nekkni di taddart-iw, deg At Beɛḍa, ad sen-fkeɣ azul syagi, di temnaḍt n Iɛeẓẓugen, lɛerc At Uḍri. Nenna-d, nekkni nebɣa ad nɛiwen tarbaɛt-agi la JSK. Nemjadal, nemyehḍar, nekkni d watmaten-nneɣ, ama d wid yellan di tmurt, ama d wid yellan dagi. S usafar n Zoom, c'est une option sur de l'internet, tout ça. Nessaweḍ ad nemsefham, ad nɛawen tarbaɛt-agi-nni, la JSK. Amek? Swadden-aɣ les abonnements, swadden-aɣ les tickets, les stades. Ad négocier nekkni d la direction de la JSK, amek les tickets-agi-nni, en fait, ad nceyyeɛ idrimen-agi ad d-nejmeɛ dagi, ad ten-nceyyeɛ ar tmurt, bac ad d-aɣen les tickets, les tickets-nni, asmi ara d-uɣalen imferrǧen ar daxel les stades, nekkni, atmaten-nneɣ yellan di tmurt, imferrǧen n taddart-agi-nneɣ, ad ruḥen ad ttferriǧen alamma fuken les tickets-nni i d-nuɣ s idrimen. Voilà. Neɣ s les abonnements. Comme diɣen nezmer, idrimen-nni ad ten-nefk ar compte-agi, diɣen l'association-agi-nni akken qqaren l'amicale des supporters, kif kif. Le but d aɛiwen la JSK. Voilà. Alors, ad d-fkeɣ tiɣri-inu dagi. Tamenzut, ɛiwnet a Leqbayel, kra n wanda ma tellam, ay at nnif, ay at lḥerma, ɛiwnet afus deg ufus, ɛiwnet, alimentit le compte-agi la JSK i d-innulfan depuis une semaine. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad yuɣal d aṭas. Nenna-d nella azal n 2 imelyan di lɣerba. Nezmer ad nexdem aṭas, aṭas, aṭas i terbaɛt-agi la JSK. Tis snat, ad ssiwleɣ i warrac n taddart-iw, ad d-iniɣ, surtout wigi yellan dagi di lɣerba, ad sen-id-iniɣ belli kkaten ad lecɣal lḥan, lḥan, ahat ssmana-agi d-itteddun neɣ même pas, ad nẓer amek ara nexdem bac ad d-nejmeɛ tadrimt dagi di Fransa, tadrimt-agi ad d-nceyyeɛ, ad d-nejmeɛ dagi, ad tt-nceyyeɛ ar tmurt. D'abord, ma ad d-nejmeɛ tadrimt-agi, ad neqqim ad nqeṣṣer, ma akken i nqeṣṣer, il y a une semaine i d-nenna, on va élargir, akken qqaren, lhedra, lemcawara amek ara nexdem, ma ad naɣ les abonnements, neɣ les tickets-agi les stades, neɣ ad ten-nefk l'association-agi-nni yellan akka dagi, pourquoi pas, akken qqaren, nekkni, le but-nneɣ, bac kan ad nɛawen tarbaɛt-agi la JSK. Iban, diɣen, ɣef akken toujours di lemɛawna deg waddal, i terbaɛt-agi n waddal, ad d-iniɣ Ilyas Ḥeddaǧ, netta i d-yefkan, walaɣ sur internet, yesɛedda-d akkagi dɣa yiwet n teɣri bac ad ɛawnen yiwen n club dɣa, le club, un club, pardon, un club, lǧiha n Iɛeẓẓugen, la JSA, akken qqaren, tin nḥemmel aṭas, aṭas. Teḥwaǧ lemɛawna diɣen. Pourquoi pas? Ur as-d-nejmeɛ ula nekkni dagi, d l'équipe-nneɣ kif kif, d l'équipe-nneɣ. Ayen nezmer ad t-nexdem a Lyas, wid yellan di tmurt diɣen ad d-fken afud, nekkni dagi, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad nesɛeddi taswiɛt-agi lḥers i yellan, nenna-d mačči ḥaca la JSK, mačči la JSA, mačči d wayeḍ, wayeḍ. Partout di le monde. Ozil, le club-ines, ini-as ma bɣam ad yettwaxelleṣ, ɛiwnet-aɣ ad t-nxelleṣ. D les supporters i yettxelliṣen presque nnefs, azgen n tjernaṭ n Ozil, d les supporters i yettxelliṣen, yerna mačči d lɛib Ozil, c'est un joueur, ur ẓriɣ ara kan amek. Alors d acu ad d-nini nekkni? Alors nadi aytmaten, awal-iw ar dagi, ad wen-in-ḍelbeɣ ad tpartajim d'abord la vidéo-agi-nni, kunwi d imeddukal-nwen, di les murs-nwen, dans des groupes, dans des pages. Ad wen-ḍelbeɣ diɣen ad tegrem afus-nwen ar lǧib, ad tɛawnem takebbanit, ad tɛawnem plutôt l'équipe-agi la JSK. Nenna-d, il y a un compte, ad truḥem partout yella sur internet, yella même la page JSK contre tous, ad tafem dinna, ad talimentim tagi, c'est une question n nnif, c'est une question n teqbaylit. La JSK d tayemmat, d nettat i ibubben amennuɣ. JSK c'est plus qu'un club. JSK tesɛa amezruy. Ketben-t imawlan-nneɣ, imezwura-nneɣ, ad nettzuxxu yes-sen. Ass-agi ilaq ad nekteb amezruy-nneɣ nekkni, s ara zuxxen wid i d-yusan ar zdat. La JSK d ayen iɛeddan, c'est les, akken qqaren, c'est les souvenirs, c'est les trophées i d-tewwi. Ass-agi d nekkni, et c'est toujours, c'est le, akken qqaren, d azekka, c'est l'espoir. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal uqbel ad fakeɣ, ad saliɣ awal-iw. Les actions i nexdem akka, i nexdem bac ad nɛawen tarbaɛt-agi la JSK, ur nelli ara contre X neɣ Y. Loin de tout, akk de tout ça. Ilaq ad ẓren lɣaci ɣ-d-yettwalin, xaṭer walaɣ sur internet, pourquoi d wapu, tarbaɛt la JSK attan sur le terrain, ara tleɛɛeb, ur ilaq ara ad s-nerẓ la dynamique-agi-nni. Ilaq ara nerẓ la dynamique-agi, les joueurs, la nṣubb le moral i les joueurs, s wuguren-agi akk tout ça. Iya, ad sen-nefk, akken qqaren, la chance i l'équipe-agi, i le staff aussi, i la direction, aytmaten. Mais d la fin de la saison, ad neqqim ar ṭṭabla. Swa ad kemmlen neɣ ad ruḥen. S tuget lxaṭer akken qqaren Leqbayel zik. Ccariɛ s iɣimi. Nekk aql-i dans un restaurateur a Dda Rabeḥ. Ah, mačči ad xellṣeɣ après. Ulac anda ara rewleɣ. C'est ça. Et voilà, awal-iw ar dagi. Tanemmirt-nwen. Merci. J'espère que nxeddem un petit tour tout ça. Vive la JSK et vive akk wid tt-iḥemmlen aussi. Partagez au maximum, tanemmirt-nwen. Merci.